"Iyyakumul bayd wakfinu mautakum." Tapakèk pakaian putéh dan tapeukafan ureuëng maté dalam pakaian putéh. Itanyong teuk, sidroe kon putéh tu, na putéh dalam. Karena dameue nyoe, meunyoe hana gét pakaian, hana yuem bak ureuëng. Bahkan Imam Abi Hanifah watée geukheun ubeuet, geupiléh pakaian nyang gét, keureubeuen nyang gét, geupakèk minyeuk wangi. Tapi nawaitunya ta'zimi ilmillah. Pakèk pakaian nyang gét, pakèk wewangian untuk membesarkan ilmu Allah. Itanyong cit-cit, dan nawaitu lagée nyan. Tetapi, kalaulah motivasinya yang awalan peue. Teuma keu tanyoe ka tabeuet, ka tatuku jih hana gét, nyoe nyang gét tabalek. Lagée jak beuet. Niat nyang gét menghilangkan kejahilan untuk mengamalkan ilmu di jalur yang benar. Untuk tabeuet keunoe bak pelajaran akhlak, laju meurumpok cara niet jak beuet, tapeurbaiki teuk. Jeuet nyan.